Tepuk tangannya tuh, woi. Tepuk tangan dong buat penabuh. Hei. Put, put, put. Susah, susah. Aduh. Tepuk tangan dong, boleh pisan buat penabuh dua ini. Aduh. Ih, main ngayah di baung. Luar biasa. Riki memang hebat. Pasemetonan Iratu Ida Dane sareng sami ring jagat taru kasarengin ring baung. Keliling Bali titiang aturang ayah. Ten maan luwih becik kadi puniki. Pokoknya baung dan taru niki memang luar biasa, beda dari yang lain. Desa saya nih, desa saya nih macam niki. Tiang tumben jani dadi pregina, ke ngalih baung majalan, uli jumah ada parkir, stop, gitu. Uli aja, Pak, uli Kutuh majalan, jalan, ya. Ida Betara mangkin jari holiday soalnya. Aduh, tapi penabuh niki becik saja. Luar biasa. Karena hari ini tumben ada penabuh didampingi dengan pembinanya langsung niki. Terima kasih Bapak Jokowi telah hadir pada malam hari ini. Ini marah ya, Pak Jokowi. Ya, sing bani tiang yogen bani meneng batis di penabuh ini. Ya, sing kengken, yang penting niki hebat, kompak, luar biasa. Inggih, titiang matur, Ida Dane sareng sami, nguncarang Om Purwasungkara jangkep panganjali umat. Om Swastiastu. Om Santi Santi. Macem-macem. Sing tawang calon aran tenget, ning ngiring Ida Betara Lingsir. Ring taru Om Santi Santi. Jani tunas titiang tanya orang Santi Santi waduh. Suryang, Suryang. Jani tunas titiang dia. Né busan Om Swastiastu, ané cenik-cenik gén. Ané bajang-bajang sing ya Om Swastiastu si dekap kéné terus. Berangkat meci ape gén. Ratu Betara, Ratu Lingsir. Taksu jagat ring taru. Titiang panjak Betara ring Sayan, tiang madan opang Ratu Betara. Sira panjak Ida Betara sing Swastiastu. Tunas titiang meli jebos di budal majalan angku-angku Betara. Niki sekali niki tiang nunas ica niki sekali. Bawané malih pisan, Om Swastiastu. Oh, berarti omnya takut angku-angku. Tapi ada yang mau pakai baju putih nih, sing Swastiastu, yang pakai masker deh. Ai. Ini mau jalan, ini mau bener sing Swastiastu. Ai, itu mah, itu mah. Ini teka betiang nih, adahang, adahang, adahang. Méh gedé buluk. Ibu ada daging apa lu? Wah, di kena pangkal pengijang lu. Di beténé milu masih gedé, di dhuwur kakak, di betén criki, criki. Aduh. Tapi sing geger. Karena inilah cinta. Kedék raga ajak makejang. Nunas paica raosna. Nunas raga ngidih ngepah ngedung ica kedék. Yén bu pekedék pekenyum, raga ngiring Ida Betara Sesuhunan, Apa buin Ida Betara makayunan masolah kadi mangkin riki, pokoknya jaja ni luwih. Dija ngalih jaja sekadi mangkin, pokoknya niki luar biasa. Tepuk tangan dong, malih pisan niki. Didasari dengan pakedék pakayunan nunas paica. Oh, karena apa? 1 menit kedék bisa menambah umur 1 jam. Oh, 1 jam kedék bisa menambah umur 2 jam. Dingeh, Bu? Woi, ngorta aja. Bu, yén kedék to, 1 menit kedék bisa menambah umur 2 jam. Nggih. Yén 2 jam, Bu, kedék, aduh, adané gitu. Karena sing ada yang ada kedék. Coba cara jani ibu-ibu melingsir, lansia, sore-sore ngadang, Bu, tapi ada yoga ketawa. Karena sing ada obat kalau ada kedék niki. Saya. Nah, ini gede gua. Ini tuh. Nggih, sebelah, Pak. Nggih. Ija cedek, Bro. Yén bos lem, nyeluk ibu. Ayo, Bro. Ini gede gua. Bos, oke. Ada medal lagi. Pokoknya, aduh. Oke. Tapi titiang sing titiang ngayah beli jebos. Asal bagi channel titiang ngayah. Sebenarnya titiang lah niki. Apa pun tiang niki kutuh. Alihkan prajuru. Pak klian tiangé, Pak Mawong, ngalih mulih tiang dong ujan-ujan tiang alih mulih. Pangicéna titiang ngayah, duaning ngiring Ida Betara masolah riki ring baong. Lek manah titiangé. Magenep panyanggra di baong niki becik sajan. Niki prajuru mara negak pragina katuran wedang, katuran, napi sanganan nasi kotak luar biasa. Mara srét, mara tunas nasi kotak apa dané? Jaja buka-buka kotakné misi telu niki. Di pemanisan, misi kacang, misi jaja lapis. Wih, jaja lapis ni mara keren di baong. Bu, kok ngayah. Cara potongan kéné srét, mara buka deh. Weng, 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 cara silet. Weng, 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 weng. Mara kok tunas srét, mara kok darat ilu tuh buku daya. Ya, gitu. Sing luung ban gelang mara tunasan. Kéné jaja ngensut gitu. Kéné bisa bengong ayah nih gitu. Mara tunasan aqua sing macelep. Tunasan kopi sing macelep, mara tunasan jaja ben dasa jeg luung macelep gitu. Ternyata layah lah sana, Bu. Aduh, tapi di penyanggra ada penyambrahma sedikit, tapi wénten kita nih luar biasa, taler lek manah tiang. Tidak ada di seniman niki. Apa buin Pak, di tiang gede sing juari tiang nika ngonor. Masalah sesari nika sing juari tiang. Lah bu di channel tiang ayah kan demen tiang. Ada ya pica tunas kita nih. Sing ada dadi gitu. Ada, tapi sekali tiang bu channel ayah tiang demen tiang. Mangkin di tiang sing didian tiang, tiang ajak timpal tiang di Sengeng, cucu nika Retuk uli Singapadu. Pada ajak tiang meni murang manah. Iki sekarang magamel, Dik. Ih, penabuh mantap nih. Penabuh es campur ya, campur-campur iki. Ya, Sindu misi Banjar Pande, misi di Kalimantan, Papua apa bener? Soleh-soleh jalan itu. Nggih, bangsa didian kan gamel, Dik. Wih, penabuh SSN. Oh, sarjana seni nungkak. Oh, pantai ngigel di Sayan. Tepuk tangan buat penabuh. Iya. Wih. Itu balik sih. Halo, bro. Halo, bro, ya. Kuku maku cici ada sida. Apa tuh? Squid Game, Squid Game, Squid Game. Squid Game nih ada di YouTube, YouTube ya. Oh, Squid Game nih, kecil ini nawang nih, nih, tekep intil nih. Ini nawang bener. Oh, leng dija, Gus, leng dija. Wih, ini. Di sini tapi ini takonin jadi ini gagas. Nah, gagas. Nah, jadi kepalaku. Ya, nah, nah, nah. Lawan, lawan, ya. Sing mentalnya bagus dia. Weh, sandalnya dua lah, sandalnya. Rame sekali ya. Gratis tuh. Hah? Gratis. Mana itu? Coba duduk tiket 5 kali nih, samrak, bidang. Tapi kan nyak luar biasa rame. Oh, yang penting kan protokol kesehatan tetap dijaga. Wih, itu orang saya yang paling keren. Pakai masker sami. Pakai masker semua. Jaga jarak. Pakai masker. Jaga jarak nih, buat pi, jaga jarak sekali. 2 meter, 2 meter jaraknya bagus, bagus, bagus. Suwun ci ajak cang ramah gitu-gitu, kan. Sing ada Covid. Sing ada, jadi, jaga jarak. Di Bali orang ci level 3, ci pejejah. Di Denpasar level 12 ada nak jejah. Tadi kata? Level 21. Paling orang. Berapa dong? Tapi keren, no. Gas, gas, gas. Ini dulu. Ini bocah lebihan iluh tu. Apa tuh? Iluh tua. Oh, udah tua ini, yo. Oh, i kaler. Tuh ada bendingi. Nih. Tukang sensor, i surat, kadang. Tapi sigap-sigap, pecalang sigap-sigap saja. Oh, padahal ini kan si idang mencelep, main, stop, kita kan. Yang pergi apa? Oh, pergi no. Tuh, ada aja pecalang ini, potongnya karo talenan tuh. Gitu. Karung. Ih, karung. Oh, udah aja karung. Stop, kata aja, ih, yang pengayah, oh, pengayah, oh, nah, tadi. Dari, ini apa pecalang? Cara aqua galon dulu. Bensin awak, aqua galon, orang sih. Iya. Tuh, pecalang idaman PKK di bau. Masa? Ya, bodi Vespa. Vespa? Ya, bodi besar, knalpot cenik. Coba, coba, mana? Cing, cing, ngabuk, ngabuk, katung, teng, teng, tas, tas, ngabuk, teng, ngidang, teng, ngabuk, sana aja, ngabuk, sana aja, ngabuk, ini. Paman, ke pecalang isi. Pecalang sikat. Ya, tapi karena keren. Liu pemedok dan taruh nama anggota bencu. Nama? Mau melaspas di anu, nya dari pongek, ben dari pecalang. Pongek. Ah, coba pemain voli bisa jadi kris. Pokoknya saya, semangat ada lagi. Sing nggak sepeng, kuat doang, dedak sepeng. Oh, nah, itu. Tapi kan cara jani kan jaga jarak, bro, pakai masker, pakai cuci tangan, penting masuk ke oren, oren semeton ini cuci tangan. Perlu nih. Perlu, pang bersih, pang sing kena virus, cara jani nak gitu. Gitu. Di jalan ada cuci tangan. Ke pura, sebelum ke pura cuci tangan, pang bersih, pasti kena virus. Pasti kena virus. Ke restoran cuci tangan, pasti kena virus. Pasti kena virus. Mangkin bahkan ke, mencelep ke ATM kan bisa cuci tangan. Ada gitu? Iya, cuci tangan di depan ATM, cuci tangan, pang bersih. Mencelep ke tengah ATM, cek saldo, bersih. Bersih. Oh, ada bersih. Saya mangalih gaé, bersih saldo. Ulian corona. Nah, ulian corona. Tapi yang bersyukur ada corona nih. Ada gitu. Ya, artinya apa nih? Pembayar utang agak saru nih. Oh, gitu. Ya, ada keringanan di LPD. Apa kesibukan juga nih? Cang. Oh. Di rumah. Oh. Ya, ngempu dari 1000 gitu. Oh. Cang pengantin itu kan Bruno. Nyi. Oh. Apa? Dini jangan oleh tunangan nih, nih gede. Nih, cenik nu, cenik. Nih gede, nih gede, nih gede, dori masker. Ki pedepuk deh, dini berapa su pedepuk deh. Ge, halo, lulu. Si di bau lulu, lulu. Kita ada itu dong, nih, yang muncul, nih, muncul, nih, tiga, tiga, tiga. Halo, ge, halo. Wih, kadén cang ngereh sih, tepunin, tebal saja. Cantik sekali tuh, tuh. Si cewek tuh lulu, lulu. Ini, dia tuh sambil pakai taman kuning. Halo, siapa adanya? Apa bungut si siapa adanya? Nama, apa nama tuh, ini caranya. Siapa namanya? Siapa adanya? Ya, kok. Siapa namanya? Oh, namanya Nyin. Wih, namanya Nyin. Sira pesengané alus, né. Ya, sira merap sing. Itu cing rayu bener, Kiai. Nah, pokoknya siapa kamu sebenar menjatinnya? Cing rayu sekenan, ai. Siapa? Cewek. Siapa adanya? Oh, nak bongol ini. Ini bongol. Ada yang ngomong jengak, jengit gitu kan. Siapa namanya, Je? Hah? Gong Ratib, Nak Agung. Ih, Nak Agung. Engkén? Tiang siap nyentana ke puri. Nih, wah, jaba lagi nyentana. Sing tadi? Sing. Ih, dalem cang ini nak Agung yang nganten ke nak jaba kan nyerot. Dalem cang hujan-hujan nyerot belet gitu. Lebih baik cang menik. Iya, ada ulu wah jaba. Sing tadi? Sing tadi. Ini lama di jero cang. Iya, nak jaba, menik, dadi jero, biasane, iya, nak istri dadi jero sekar. Jero sekar, jero puspa. Cang yang nang mandi jero masih, tapi buah-buahan. Jero apa? Jero nyambu nasak di punyo. Bungut sih. Halo, jero. Punya Instagram? Punya? Punya. Nanti polon ya? Follow. Apa namanya? Follow. Follow nanti ya, follow ya. Nanti follow, cari Udi Sengeng ya. Di Instagram Udi Sengeng ya. Namanya AA. Sombong, Cik. Para aja cewek jegég, Nak Agung ci AA, Cik. Cak ci, lemak kuno, ci di Ubud, kalau ci kuno. Itu tak boleh kuno. Panggilan zaman jani ke sing nu orang dulu, sing nu kita kuno ya, kuno. Oke. Panggilnya AA. Ini AA, ini EE. Ya. Woi, apa? Ini cang orang ci EE. Di, beda nih, pang jelas, pang ada beda nih, yang Sengeng ini AA, open EE. Nah, beda. Beda bungut, Cek. Pang beda, cang AA, ya, ya, gue. AA. Sengeng namanya, AA Sengeng ya. Nanti di-follow, kalau gek follow nanti gek tak blok. Folback. Oh, tak bebek gek. Pasti tak bebek. Bebek. Bungut, Cek. Cek lah Instagram. Cang orang ci EE. Mana apa? Beli apa? Iya, ya. Oh. II. Adi. Ya, karena Gung Ratih cewek panggilannya II. Adi. Biar bisa AA sama II nanti. Apa, apa? Ucek. Eh, sesuunan. Ratu, Ratu, Ratu Lingsir, Ratu Pingit, cuma ini jadi uu, uu, ci. Mengkel, mengkel. Uu, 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 di pura nih, di pura. Awaknya nih pura nih orang nih Indomaret nih. Jadi uu, uu, beda. Tadi sing nadi uu tuh nak istilah. Istilah ini. Saya menang sekarang nih. Cang jak Gung Gek nih ngoto. Hah? Yang bes makelo ngoto kan makokoan. Oke. Oh, batuk. Jika ada itu tuh sing uu tuh ada nih. Apa? Wing, wing, wing. Itu good channel lebih menghayal, Ji. Ah, cantik sekali. Dong masih kuliah, sekolah apa jadi pemangku? Pemangku. Itu bajang. Bajang, bajang. Udah punya pacar? Belum. Ih, sing laku. Sing laku Cirawang ini. Sing laku, nah, sing laku. Udah nu memilih. Oh, memilih. Oh ya, gongnya kuliah, kuliah. Sekolah di mana? Silakan lagi sampai lima, jangan di Singapadu ya. Betul di Singapadu. Tahu di Singapadu yang mau nak Ubud kuliah ini masuk di Singapadu karena Singapadu udah keren. Keren kan? Keren, buktinya masuk si cang. Apa Singapadu keren? Engken. Sing ada angkul-angkul itu. Maksud ci? Cang paling kali umpama di dulu, patuh tonggo gitu. Yang angkul-angkul celap. Nah, kita pelecehan gitu. Ci kalau umah cangnya di jo. Sing orang di angkul-angkul. Di angkul-angkul umah cang necen. Ya, Lem. Umah ci sebenarnya angkul-angkul. Ci umah ci di Sayan, kudu mesti angkul-angkul. Di kudu besik, di baung besik, di taruhnya besik, umah besik. Besik. Pemesuan. Besik kan? Besik. Beda, beda. Aluh. Ya, sik cang aluh ngalih pan yang sik tiangnya serang sami. Aluh saja ngalih umah cangnya. Udah cang paling. Aluh yang ngalih umah cang uling kangin seret ngidang celep. Uling kangin ngidang celep. Uling kauh ngidang celep. Hah? Uling kajong ngidang celep. Uling kelod ngidang celep. Kunci sugih. Sing ngisi tembok. Eh, cicing, Je. Eh, bungut, Je. Nggak ada cacing ngelah. Nah, prinsip hidup lu harus gitu. Oke. Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Nah, itu harus gitu ya, Gonya. Nanti kuliah. Nganten lah, ibu, nah. Makanya sini kalau cara. Pas sing wayah cara Riko nganten. Yi, Riko kan tumben nganten. Tapi, dulu orang itu, dia luar biasa, nih. Oh, iya tumben nganten. Cang koné no. Bener cang walek ini, beda nganten gitu ya. Mara ibi nganten. Cang sing ngigel itu sing wayah. Bungut, Cek. Cek kan ngatur ayah. Ngatur ayah, cara jani ini cang ngatur ayah. Eh, ngayah, cara cang lah, ngayah. Oke. Ada yang bisa, nas. Nasi ada? Lagi. Juari cipen. Hah? Ci uling dini, uling kutuh, juari ci kata. Hah? Juari. Oh, lu ci, sing juari cai, LPD mau terus cang di sekolah. Ci harus, Antara ci mabayah dan ci ngayah to harus balance, Pan. Balance, ya, kan? Cara cang mai kenal jak begitu, semeton riki ring bau, yu cang kenal, mai atur ayah, ya ngayah cang mai. Seken. Oh, mungkin tiang ada daya ikhlas di sini. Seken niki. Udah matimpal. Oh. Niko, dia ada ngelang sone. Oh, ajak semeton ini, yu masih cang kenal, terus pecalang karung to. Karung. Kenal iya, makanya tiang mriki kata ayah ikhlas. Ikhlas. Ya, kan wénten ya dari prajuru untuk pragina malih bos, nih dengan rendah hati tiang tunas. Yan wénten karena ten dados nak nolak merta sih gitu. Sudah dia. Yan wénten ya untuk pragina, untuk tiang dengan rendah hati tiang tunas. Oh. Janten ya wénten tiang jantos. Jantos kéngkén. Jantos pang ati ada gitu. Bungut siapa patuh. Tapi ten nih, prajuru sampun nih masukkan ke hati nih. Nanti masukkan ke amplop aja. Biar ke amplop. Pasti mau berarakan besok lah. Bungut coba patuh sih. Ikhlas, naik. Ikhlas, ikhlas. Makanya ikhlas saya nggak ngungkit masih. Itu beras kena beras ini. Jurusan apa di sekolah? Perhotelan. Oh. Oh, cik. Anak-anak jurus dan kuliah. Itu jadi kuliah. Itu. Kuliah di Unud. Weh, sombong. Itu kan dia kuliah di Unud, sih kuliah di Unud makin padang ya kan. Jurusan apa, Ji? Jurusan Warmadewa. Hei, Unud aja Warmadewa to kampus. Sing jurusan. Atau gua maksudnya, cang pidan kuliah di Unud, jadi di Warmadewa gitu. Oh, gitu. Ah, jadi cang kuliah di Warmadewa. Jurusan apa, Jurusan cang sih perhotelan gitu. Jurusan apa-apa? Jurusan cang to spesial kan. Hanya orang-orang yang kuat nih udah ngalih jurusan cang. Apa modelnya? Jurusannya nih? Oh? Akuntansi. Wih, apa tuh, Meng? Ada artinya orang-orang yang kuat nih kita jurusan akuntansi. Apa artinya? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Orang kuat. Eh, bukan kena sempena. Engken. Bungut, cek. Engken. Tapi buan juga tadi ngelen tadi. Nah, marah sebut tak menang kan? Oh, masih kuat nih. Sekarang, mungkin kuat nawani apa yang putus cinta dan hatinya itu retak.